Bonswar, nou bilten pour sa Zedi le 26 Oktob, bann gran tit pour konmanse. Prezidan Danny Faure i Moris depi apremidi lo son premye vizit deta, kot in rankontre lo erport par Premye Minis Pravind Jugnauth e lezot zofisye gouvernman Moris. Prezidan Faure ti osi vizit kourtwazi Prezidan Ameenah Gurib-Fakim State House. Servis tenny dife i rikord en trwazyenm ka dife pour sa mwan ki zot soupsonnen i ganny met par ekspre. 15 travayer Endyen ti ganny lasistans medikal ozordi apre ki zot pick-up ti savire Anse Louis bomaten. Lagrip in ariv en nivo tre eleve La Réunion, kot wit dimoun in mor avek sa viris depi lafen mwan Out. E dimoun in vote ozordi Kenya dan eleksyon prezidansyel. Nou vwar nouvel an detay. Servis tenny dife in rikord en trwazyenm ka dife pour sa mwan ki zot soupsonnen i ganny mete par ekspre. Dife in detri en lakaz trwa lasanm konpletman yer swar La Retraite. Sa lakaz ti pour lafanmir Olanda, ti annan kat dimoun dan sa lakaz ler dife ti pran. Ti annan senk dimoun ki ti pe reste dan sa lakaz, enkli en madanm aveg ek en zanfan asmatik. Madanm Olanda, ki pa ti pare pour koz devan kamera, i dir ki dife in konmans dan lasanm son pti fi ver 10h30 diswar, pandan ki zot ti pe dormi. I dir ki i paret en dimoun in anvoy kek keksoz par lafnet ki'n konmans sa dife dan lasanm. Madanm Olanda in osi dir ki pandan zefor pour evakye sa lakaz, ti annan en dimoun ki'n blok laport pour anpes zot sorti, me apre detrwa lesey pour ouver laport, sa dimoun in taye. Angelica Barbe, en vwazen ki'n ede sov sa bann dimoun, i rakont son temwannyaz. Mon tann zis kriye. Me letan mon pa'n tro pran ka avek, me mon ti krwar i annan lager. Mon pa'n port atansyon, me selman i annan keksoz ki'n dir mwan i annan keksoz mal. Me mon vir deryer, mon vir deryer, mon vin lo peron, mon regard deryer, mon war lafimen pe monte. Me zis sel keksoz ki mon'n fer, tou dimoun ti pe dormi, mon ser, mon manman osi ti pe dormi, zis mon garson ki pa ti pe dormi. Mon dir ek li koumsa telefonn 911, mon lev mon bann ser, mon dir zot leve, dife. E mon pa'n get personn ankor, mon zis pran reaksyon lo mwan menm, sa bann dimoun in kriye zot pa kapab sorti, kot zot in pri kot zot ete, me parey mwan ti annan en dimoun ki ti pe pez laport, mon dir zot mon pe vini, me letan in arive, zot dir mwan koumsa zot pa kapab bouze, zot pa konnen kot zot pou ale. Mon tyonbo sa madanm pa war kler, e mon dir sa madanm donn mwan lanmen, anmenn li, nou pran li, nou anmennen ek sa lot tifi, mon dir met vin la. Me letan mon ariv la, zis sa, mon krwar si gas ki'n pete, dife i flanbe osi. Zofisye relasyon piblik kot servis tenny dife, Jones Madeleine, i dir ki ler zot ti ariv lo teren, lakaz ti deza an flanm e ti pran zot anviron 10 minit pour met dife anba kontrol. Nou'n vin avek trwa masin, avek en kamyon delo, en kamyon, nou bowser, avek nou de kamyon ki annan tou lekipman. E de tou konman nou'n arive, nou'n konbat dife pour anpes li propaze. Dife in menm detri difil elektrik ki ti kapab koz plis danze dan sa zanviron, ki'n fer ki PUC in bezwen osi raport lo teren. I annan difil elektrik anler ki'n brile, parey nou pouvwar PUC pe sanze la. E sa i ti en threat e nou'n bezwen met, pran sitiasyon ase vitman, met li anba kontrol ase vitman pour anpese ki i al dan bann lezot zalantour, dan bann lezot lakaz dan zalantour, mon kapab dir. Lenvestigasyon dan sa ka pe fer par servis tenny dife ek lapolis. Servis tenny dife i dir ki sitiasyon i vreman grav an se moman e ki dimoun i devret pli konsyan sa danze. Dife i detri. Detri kar, detri en lavi, detri propriyete. E nou devret pran plis prekosyon lo bann ka kot nou kapab ganny dan neglizans. Sa fanmir senk dimoun i an se moman pe reste dan sant kominoter Anse Etoile tanporerman. 15 travayer Endyen ti bezwen ganny lasistans medikal ozordi apre ki pick-up ki zot ti ladan ti savire dan rezyon Anse Louis bomaten. Lotorite dirzans in dir ki zot ti ganny koud telefonn anviron 7 er bomaten. Sa i landrwa dan rezyon Anse Louis, Anse Boileau, kot sa pick-up ti savire. Letan i ti pe anmenn bann travayer Damo Builders. Dapre lenformasyon, pandan ki sa pick-up ti pe mont sa semen ki en pe apik, in tourn an aryer. Pour anpese ki sa pikap i tonm dan en ranpar, drayver ti bezwen say pikap dan rigol. Bann zofisye medikal ki donn swen dirzans i dir ki ler zot ti'n arive, sa pikap ti'n fini redrese e sa bann travayer Endyen ti pe asize en pe partou. Nef dan sa bann travayer ti ganny lasistans medikal kot sant lasante Anse Boileau e sis kot lopital Anse Royale. De parmi bann ki ti ganny lasistans medikal Anse Boileau e kat ki ti'n ganny lasistans medikal Anse Royale ti ganny anvoye kot init swen dirzans kot lopital Sesel avek blesir dan latet. E enn parmi ti pe konplent leren fermal. Lapolis in raporte ki in aret en dezyenm sispe swivan lanket ki pe fer dan ka lanmor Msye Simon Esparon. Sa i en zonm 26 an ki ti ganny arete yer e ki'n ganny anmennen ankour ozordi. Sa zonm sispe in ganny rimann ziska le 3 Novanm, zour ki i pou repas ankour. Lapolis i ekspekte fer ankor larestasyon dan sa ka byento. Sesel in akeyir premye vol Austrian Airlines ozordi. Sa avyon ti arive bomaten lo erport enternasyonal Pointe Larue. Bann o zofisye kot SCAA ek Minister Lavyasyon Sivil, Por e Lamarin ti la pour akeyir sa premye vol. Ti ver 8h45 bomaten, letan sa avyon Austrian Airlines ti apoze. Sa Boeing 767 ti plen avek 214 pasaze antou. I pou voyaz ant Lotris ek Sesel enn fwa par semenn tou le Zedi. Annou regard marse otrisyen Sesel. I en marse, letan ou regard lakantite popilasyon Lotris e kantite Otrisyen ki vin Sesel, sa rasyo i vreman enkrwayab. Dan lesans ki zot annan zis 8 milyon dimoun, en pti pe plis, me nou annan nou plis ki 6000 Otrisyen ki'n vin pran vakans ziska la 2017. Alor son rasyo i enteresan dan lesans ki Otrisyen li, i anvi rod bann destinasyon parey Sesel, bann paradi parey Sesel. E bann dimoun ki pran sa bann flight, sirtou bann flight direk, se bann dimoun ki annan larzan pour vin depanse dan nou lekonomi tourizm. E se sa lenportans pour nou lendistri. For Austrian Airlines, it adds another new destination in its network. This is the fourth new destination for Austrian Airlines this year, and a perfect fit today being the National Day of Austria with a new destination to Seychelles. Sa vol Austrian Airlines i vin apre en lagreman ki'n sinyen ant Gouvernman Sesel ek Gouvernman Lotris pli boner sa lannen. Minis pour Tourizm, Lavyasyon Sivil, Por e Lamarin, Maurice Loustau-Lalanne, ansanm avek son delegasyon, SCAA e manm lapres ti ganny loportinite pour mont abor sa premye vol e vizit bann fasilite. En trantenn statistisyen sorti dan diferan pei Lafrik ki koz Franse e serten pti leta zil pe rod fason pour detay statistik lye avek lobzektif devlopman dirab. Sa bann statistisyen i dir ki statistik ki detaye pou montre pli byen progre ki bann pei in fer lo nivo endividyel e rezyonal pour ki zot tou zot pep i zwir benefis devlopman ekonomik e sosyal. Zot pe fer sa dan bann diskisyon dan en latelye 3 zour ki'n konmanse Merkredi bomaten kot lotel Savoy Beau Vallon. Bann pei atraver lemonn, enkli Sesel, in angaz zot pour ki par 2030, tou zot sitwayen i kapab zwir benefis ekonomik e sosyal dan zot pei. Zot bezwen enkli tou group, sirtou bann ki vilnerab. Sa bann pei pe ganny gide par 17 lobzektif devlopman dirab ki Nasyon Ini ti adopte an 2015. Sa bann lobzektif i enkli elimin lapovrete, elimin lafen, amelyor ledikasyon ek lasante, parmi lezot. I osi annan 150 target atase avek sa bann lobzektif devlopman dirab e plis ki 225 endikater. Sa bann endikater i ganny servi pour montre nivo ki bann lobzektif devlopman dirab pe ganny akonpli. Lenformasyon atraver statistik byen detaye i osi enportan, akoz statistik i montre sa bann lenformasyon dan en fason pli sistematik, ki swa lo nivo pei endividyel oubyen rezyonal. I osi permet bann gouvernman pran bann desizyon apropriye e konpreansiv. I pour sa rezon ki Komisyon Ekonomik pour Lafrik ansanm avek Nasyon Ini in organiz en latelye pour bann statistisyen pei Lafrik ki koz Franse e serten pti leta zil parey Kap Verd avek Komor. Latelye pour bann pei anglofonn in fini fer Malawi. Sef Egzekitif Biro Statistik Nasyonal isi Sesel, Laura Atim, in dir ki vi ki lobzektif devlopman dirab i ase nouvo, bokou pei ankor pe etabli meyer fason pour ramas bann data detaye. E si nou ganny data ki zis pe montre bann mwayenn, keksoz an gro, i pa pe vreman adres sa prensip fondamantal ki pa kit personn deryer. La, sanmenm sa ki prezan lanfaz pe ganny mete pour, si nou kapab dir, depouy sa bann data, kas kas sa bann data, pour nou kapab vwar vreman kote sak endividi i sitiye ladan. Madanm Atim in osi fer resorti ki sak pei pou bezwen priyoritiz bann lobzektif ki zot pou konmans ramas data lo la e fer sa travay dan en fason progresiv. Nou bezwen plis resours imen, nou bezwen annan sa bon metodolozi, nou bezwen resours finansyel. Alor la, avek Nasyon Ini, nou pe vin ansanm pour nou kapab gete ki mannyer, ki bann defi ki annan, kwa ki bann leksperyans, petet i annan bann bon pratik ki serten pei pe fer, ki nou kapab met bann lide ansanm pour devlop en manual, en guideline ki pou ed bann lezot pei. Reprezantan Kap Verd kot sa latelye, Fernando Rocha, in admet ki Kap Verd napa gran leksperyans dan fason pour detay bann data. Chez nous, nous sommes des îles comme les Seychelles. Donc, notre principal objectif, c'est les désagrégations au niveau des régions, des îles, des municipalités. Mais nous pensons que le meilleur pour nous, c'est la désagrégation au niveau de l'eau et des localités. Alafen sa latelye, bann partisipan pou soumet zot rekomandasyon avek Komisyon Ekonomik pour Lafrik, osi byen ki avek Divizyon Statistik kot Nasyon Ini. Minis pour Lanplwa, Imigrasyon ek Leta Sivil in dir ki son minister pe pran bann mezir pour asire ki lalwa imigrasyon ek lanplwa, sirtou konsernan travayer etranze, i ganny respekte. Minis Myriam Telemaque ti dan Lasanble Nasyonal sa semenn pour donn en apersi lo sitiasyon marse lanplwa dan pei. Minis Telemaque in osi dir ki son minister pou fer sir ki travayer Seselwa i ganny priyorite letan i annan bann loportinite lanplwa ki zot kapab fer e osi koriz sa inegalite ki annan parfwa dan saler ki en travayer Seselwa i gannyen ki pli ba ki pour en etranze ki dan menm pozisyon e pe fer menm louvraz. Dapre minister responsab pour lanplwa ek imigrasyon, demann pour travayer etranze dan pei i kontinyelman ogmante. Depi Zanvye ziska Zen 2017, ti annan 5011 pozisyon ki ti ganny aprouve par Departman Lanplwa pour rekrit travayer etranze, laplipar dan lendistri konstriksyon, swivi par lotel ek restoran, sekter prodiksyon e komers. Minis responsab pour lanplwa ek imigrasyon, Madanm Myriam Telemaque, in dir ki pei pou kontinyelman bezwen travayer etranze dan serten pozisyon, an vi ki nou en pti popilasyon e kantite devlopman ki pe annan. Me i dir ki nou bezwen fer sir ki sa sitiasyon i ganny zere byen pour asire ki Seselwa i ganny loportinite an priyorite. Minis Telemaque i dir ki se dan sa loptik ki son minister pe fer en letid avek bi devlop en polisi nasyonal lo labour migration ki a permet sa minister etabli byen bann standar neseser konsernan travayer etranze dan pei. Me an atandan sa polisi ki ekspekte pare an 2019, Departman Lanplwa e Imigrasyon pe konsider serten mezir konsernan rekritman travayer etranze. Nou pe eksplor posibilite pour ki anplwayer i soumet en sel laplikasyon kot minister. E kan i fer sa, i pou bezwen fini idantifye sa travayer etranze pour sa pozisyon, son kalifikasyon ek saler. Sa i a pli fasil pour nou evalye si sa travayer etranze i kalifye pour desarz sa travay. E si zanmen ki sa bann dokimantasyon i pa korek, aksyon neseser pou bezwen ganny pran kont sa anplwayer. Dezyenmman, konsernan stratezi pour adres lokalizasyon. Ozordi, anplwayer i soumet son plan lokalizasyon e non sa understudy Seselwa apre ki pos in aplikasyon in fini ganny aprouve. Lefe ki laplipar anplwayer pa respekte sa lobligasyon, minister pe etidye posibilite pour ki ler en anplwayer i soumet son laplikasyon pour anploy travayer etranze, nou pou egzize pour serten pozisyon ki i soumet non sa understudy Seselwa ek son plan lokalizasyon ansanm konman en kondisyon pour son pos ganny aprouve si i merite. Departman Lanplwa ek Imigrasyon pe osi etidye posibilite ki apre ki Departman Imigrasyon i aprouv permi travay pour travayer etranze, son kontra travay i ganny soumet avek Departman Lanplwa pour verifikasyon avan ki sa travayer etranze i antre dan pei. Sa i ava asire ki sa bann kondisyon i anliny avek Lalwa Lanplwa e ki parey ki ti'n ganny mete dan laplikasyon. Osi, i a permet sa travayer etranze konn son kondisyon travay avan ki i antre dan pei pour anpese ki annan labi ou dezakor apre ki in ariv Sesel, tel ki nivo saler ki bezwen ganny peye e kan sa saler i devret ganny peye. Minis Telemaque in osi dir ki son minister pe al revwar sa sistenm kota pour anploy travayer etranze e kondisyon ki atase avek pour evit labi, sirtou par bann anplwayer ki annan Certificate of Entitlement ki pa obliz zot pibliy plas travay ki zot annan e ki dan bokou ka zot rod etranze pour met dan sa bann pozisyon, sirtou si bann pozisyon o. En lot konsern ki pou ganny adrese atraver sa polisi nasyonal lo labour migration i kot en travayer etranze i ganny en saler pli o ki en Seselwa ki annan menm kalifikasyon e ki pe fer menm louvraz. Sa minis in dir pou bezwen sanze e fer ki saler i ekitab. Minis responsab Lanplwa ek Imigrasyon in osi dir ki zot pe pran mezir pour ranforsi sirveyans bann travayer etranze pour asire ki lalwa migrasyon ek lanplwa i ganny respekte. Mon le donn mon komitman sa Lasanble e tou pep Seselwa ki mon minister pou fer tou ki posib pour nou delivre lo sa bann aksyon ki mon'n prezante. I pa pou fasil. I annan serten desizyon ki pa pou popiler, me pou neseser pour soutenabilite nou lekonomi. Lasanble Nasyonal in akeyir en group etidyan segonder ek pos-segonder ek en group dimoun aze sa semenn. Sa i form parti son progranm ledikasyon bann sitwayen pour ed zot pli byen konpran rol Lasanble Nasyonal. Lo kote lekol segonder, ti annan en group etidyan sorti lekol Beau Vallon. Ti osi annan en group dimoun aze sorti dan distrik Glacis e en group etidyan Lenstiti Formasyon bann Ansenyan, SALT, dan kad lekol pos-segonder. Lo zot vizit, sa bann group in ganny loportinite enterakte avek serten manm Lasanble Nasyonal, an kontan Speaker. Zot in osi ganny sans asiste en sesyon Lasanble Nasyonal e swiv en prezantasyon lo rol Lasanble. E zot in osi fer letour mize ki retras listwar sa Lasanble. SBC Grand Venker konpetisyon ladans Kanmtole e Lotorite Lavyasyon Sivil i ranport dezyenm pri par devan Lakademi Tourizm. Sa i en aktivite dan kad Festival Kreol. Pour sa 32yenm edisyon, konpetisyon ti ant diferan lorganizasyon travay e final ti deroul o plenner dan Vilaz Kreol dan parking ICCS. Sa ti en morso vals Scottish danse par sa sis lorganizasyon travay ki ti'n tonm dan final konpetisyon Kanmtole pour sa lannen. Kanmtole i enn nou ladans tradisyonnel, enn nou leritaz ki lorizin Eropeen. Pour vin en bon danser Kanmtole, premyerman ou bezwen konnen ki ou pe danse, annan lakadans avek ou danm ouswa ou kavalye, e lepa osi i enportan letan ou pe danse. Sa i enn de parmi plizyer kriter ki manm ziri in servi pour deside lekel ki meyer. Pour sa konpetisyon, manm ziri ti rekonnet partisipan par en kouler riban. Partisipan ti bezwen premyerman dans ladans senp, sa i konpri vals Scottish, djaz e mazok. SBC sorti premye dan sa enn kategori. Zot resevwar zot pri avek Minis responsab pour Kiltir, Madanm Mitcy Larue. Apre zot ti dans ladans doub, parmi bann morso ti Men Gos Men Drwat e Avan Trwa. Lakademi Tourizm i ranport sa enn kategori. Toudmenm, Lakademi Tourizm pou bezwen aksepte trwazyenm pozisyon an zeneral par deryer Lotorite Lavyasyon Sivil, SCAA, e SBC i ranport sa konpetisyon. Lekip ti konpri Maryse Fanchette, Johnny Volcere, Lydie Morel e Alexander Moumou. Nou byen kontan, nou'n gannyen akoz nou'n vin pour sa nou. Wi. Lemosyon aswar nou kontan akoz nou'n prepare pour nou vin fer sa ozordi swar. Be mon pa ti konnen si ou kapab dans Kanmtole, lontan ou pe fer li? Bon, pe letan selman, apre mon'n al pratik li, pe letan. E selman la, kot mon pe travay la, mon krwar 3 mwan byento la, kantite. Be ki mannyer ou'n entegre avek lezot? Be, Kanmtole, si ou'n abitye, ladans tradisyonnel, si ou'n abitye danse, i dan ou disan, ou pe dans avek en lot dimoun ki konn danse, byensir pou flow, napa nanryen ki difisil. E nou'n dans avek nou leker, nou'n enjoy nou ladans, sanmenm sa ki'n fer nou gannyen ozordi. OK, lannen pase, konpetisyon, mon pa konnen si zot ti la. Ki zot annan pour dir par rapor avek lannen pase? Lannen pase, nou ti sorti trwazyenm. Konpetisyon ti en pti pe pli tough. So, sa voyaz nou'n train en pti pe pli for. Parey Alexander in dir, nou'n dans ek nou leker, nou'n zis enjoy nou ladans. So, nou'n fer li, par rapor avek lannen pase, i se ki sa voyaz nou sorti venker, nou kontan. Shane Farabo ti pe reprezant SCAA e zot ti sorti dezyenm e i dir zot satisfe avek zot performans. Se moman nou'n fer ase byen. Selman nou pa ti pe ekspekte premye pri, selman si nou ti ganny premye, ti pou pli bon. Selman nou'n aksepte, nou'n ganny dezyenm pri, i touzour keksoz. Selman nou dir touzour i annan next time. Next time nou a vin a compete, kekfwa nou a sorti premye. Dan lekip STA ti annan Cécile Zelia, Patrina Jeanne, Lindsay Farabo e Darius Quatre. Sa lekip i dir zot pa'n fer gran preparasyon. Nou pa ti ekspekte si nou pou ganny trwazyenm pri, si nou ti pou ganny best pri pour danse doub, be nou'n very surprised, be nou aksepte, nou dir yes, akoz nou eseye, nou travay dir. Lamazorite manm piblik ti apresye sa aktivite e osi lefe ki ti'n fer o plenner, me zot ti annan diferan lopinyon. Mon kontan osi sa landrwa ki'n fer, akoz tanzantan zot fer bann landrwa kot en pti gin dimoun ki ganny sans vini, swa voyaz fer li o plenner, tre byen, mesan. Mon pa'n kontan zizman ki mannyer lakantite tim ki annan lo stage tro bokou. Ti'n kapab fer de group, me selman ti byen. Li ase OK. Ou abitye vin get konpetisyon Kanmtole? Wi, wi, wi. Mon ti danser lontan, mwan. Nou ti devret kapab donn sans bann lezot dimoun ki depi lontan, vreman, vreman lontan parey mwan, ki nou pa pe kapab ganny sans konmela pour nou partisip dan sa bann konpetisyon, akoz nou napa en kategori ki nou devret kapab partisip ladan. Organizater i dir zot satisfe mannyer konpetisyon in deroule e zot pe swete pour pa restrikte sa konpetisyon zis pour lorganizasyon travay a lavenir. Lontan nou ti fer pour lekol tou, me prezan la ledikasyon in met pour lekol kot zot, me selman nou, nou kapab osi fer get ladan, remet ankor lekol, lenstitisyon skoler, nou kapab organize, wi. Byensir, nou bezwen dir felisitasyon nou lekip ki'n sorti venker. Me lo en not en pe diferan, en pti garson ki annan en maladi ki napa gerizon in resevwar serten bann manze nitritif pour en an pour ede donn li lafors. Darren Françoise, aze 7 an, ki sorti Perseverance, i ganny en maladi ki apel mitochondrial. Son lekor pa kapab konverti dan lenerzi pour donn li lafors. Sa maladi zenetik pe fer li perdi tou son lafors. En lakonpannyen konstriksyon in prezant li ek premye lo sa bann prodwi lenerzi pandan en pti seremoni spesyal. Sak zour i en benediksyon, me osi en batay pour Darren Françoise, sa pti garson 7 an ki pe viv avek en maladi ki napa gerizon. Kot lakour son granmanman Cascade, sa pti zouzou, Candy Crush, i donn li en pti konsolasyon fas a en lavenir sonm. Son maladi i progres ase dousman. Nou zis pran li en zour alafwa, regarde. Nou kontinyen son bann terapi. Pour le moman, i pa konn nanryen lo son future, lo sa disease, akoz mon pa tro le koz ek li pour worry son latet lo la. Nou zis koz ek li lo lavi normal, pran li en zour alafwa, donn li lanmour, latansyon. Nou koz ek li byen, nou pa le fatig son latet. Dokter Sri Lanka pa ti pe konpran son maladi. Apre i ti al La Réunion, kot dokter ti dekouver ki i ganny mitochondrial, en maladi kot son lekor pa kapab transform manze ki i konsonmen an lenerzi. I ti ganny dyagnoz avek sa maladi a laz 2 an. Pandan sa 5 lannen ki'n swiv, kondisyon Deron in kontinyelman deteryore. I nepli kapab marse, me i ankor al lekol Cascade kan i kapab, menm si zis pour en demi zournen. Nou sey fer li viv parey en normal child, konmsi en zanfan normal, donn li tou sa latansyon, sa lanmour. Nou pa fer li feel konmsi odd one out. He's like, son lavi i ase oke li, selman pa alez isi, en pti pe mekontan akoz i pa kapab taye parey lezot zanfan, fer bann aktivite ki bann manrmay i fer. I ti a kontan li osi pe taye, zwe, me selman malerezman i pa kapab. Apre i en pti pe sad parler, i asize dan en sez, dan en wheelchair. Atraver group sarite Make a Child Smile, oubyen Fer en Zanfan Sourir, lakonpannyen konstriksyon Gopinath Builders in ofer pour donn sa pti garson nitrisyon ki annan en kantite lenerzi ladan pour ede ranplas sa ki son lekor pa kapab abzorbe. Sa donasyon ki ti ofer pandan en seremoni dan Auditorium CEPS Orion Mall i pour en lannen. En zes senpatik, menm si i pa en gerizon. En zanfan ki annan en maladi ki napa gerizon, nou pa kapab zis abandonn li, nou pa kapab zis les li viv koumsa. Mon krwar nou tou nou bezwen met lanmen, donn sa sipor kot i a viv son lavi dan konfor ziska i nepli avek nou. So, nou bezwen donn li sa lanmour, sa sipor ki bezwen pour li kontinyen viv. Mirak ki arive, ou pa zanmen konnen ki kapab arive demen. Mwan lontan mon ti rod en opportunity pour nou ed bann pti zanfan. Mon sorti en fanmir mizer. Prezan nou lontan konmsi tanzantan rod bann pti pti keksoz ki manrmay i fer, aktivite i fer, lekol, bann zafer koumsa. Mon kontan ede. Depi pti pti, mon kontan ede. Sa pti garson i antoure par son manman devoue, son gran frer Tariq ki kontan li en kantite, e bann zanmi e en lekol ki siport li. E la, en byenfeter i vin esey anmenn en pti sourir lo vizaz sa pti garson. Prezidan Faure i Moris depi apremidi lo son premye vizit deta dan sa pei. Prezidan i akonpannyen par en delegasyon o nivo, enkli Minis responsab pour Lafanmir, Madanm Jeanne Siméon, Manm Lasanble Nasyonal pour distrik Bel Ombre, Nicolas Préac, ki osi Depite Speaker, Basil Hoareau, ki manm proporsyonnel Parti Lepep, Vis Chairman CEPS, Jude Fred, e o zofisye State House. Moris in dekore avek paviyon Sesel ek zot paviyon nasyonal pour akeyir sa premye vizit deta Prezidan Danny Faure. Vol avyon Air Seychelles Silhouette lo enn son vol regilye Moris, abor i Prezidan Larepiblik ek son delegasyon. Antretan, bann platoun militer lapolis regilye Moris ti'n met zot pare pour akeyir Prezidan Faure. Pour akeyir li lo erport enternasyonal Sir Seewoosagur Ramgoolam, i Premye Minis Pravind Jugnauth, son madanm, Depite Premye Minis, serten minis dan gouvernman, Speaker Lasanble Nasyonal, dirizan lopozisyon Lasanble Nasyonal Moris, manm kor diplomatik ki baze Moris, Konsil Onorer Sesel Moris, Msye Guy Fock, e osi 21 koud kannon. Prezidan apre sa ti enspekte en platoun gard doner. E deswit apre lakey erport, Prezidan ti al State House, Le Réduit, pour rankontre Prezidan Moris, Madanm Ameenah Gurib-Fakim, en pos pirman seremonyal. Komisyon Mix Sesel Moris i sa platform ki permet le de pei diskit bann size kooperasyon bilateral antre zot. E sa semenn, zisteman, ti annan 12yenm rankont Komisyon Mix Sesel Moris ki'n diskit sa bann size. Konman de pei vwazen, i annan vreman en langazman politik for pour sa de pei, vreman i annan bann lyen etrwat pour kooperasyon. Mannyer nou war keksoz pe arive dan lemonn, i montre ki parfwa, menm si de pei vwazen, pa vedir ki annan en dyalog e kooperasyon. Me dan ka Moris ek Sesel, vreman, i annan en komitman politik for, en langazman for pour sa de pei annan en kooperasyon, en partenarya ki vreman vivan, vibran. E a la baz tou sa la, se sa lyen ki sa de pep, Morisyen e Seselwa. E la aswar, Prezidan Faure e son delegasyon pe asiste en banke an son loner organize par Premye Minis Pravind Jugnauth. E demen, Prezidan Faure i annan en progranm ase sarze, kot i pou dabor bomaten fer en rankont tetatet avek Premye Minis Jugnauth. Apre, i pou partisip dan en sesyon travay. Apre sa, i pou temwanny sinyatir konzwent lakor aide-mémoire ki'n size diskisyon sa 12yenm Komisyon Sesel-Moris de zour pase. Sa 12yenm edisyon, i vreman in etabli en roadmap ki nou kapab dir tre anbisye an term perspektiv partenarya, kolaborasyon ant Sesel ek Moris dan diferan sekter. So, nou'n agree vreman ki aktyelman nou pou fer pandan sa prosen 2 an pour devlop diferan sekter toulede pei dan lentere toulede pep. Par egzanp, dan ledikasyon, nou'n etabli ki mannyer nou pou fer bann recruitment bann teachers, akoz nou war ki annan en mankman o nivo teachers Sesel. Dan domenn lasante pour bann dokter, an term pour devlop kapasite dan diferan domenn, par egzanp pour prizon, an term donn kapasite bann diferan lenstitisyon, ANHRD par egzanp. Parmi bann domenn sekter ki zot in aborde, i annan pour fer avek prizon ek lapolis. Ki mannyer sa kolaborasyon petet nou konnen sirtou kot prizon, lapolis, se nou vwar en pti pe nou defayans, eski la petet nou vwar ki nou pou al dan petet kolaborasyon pli pros, led avek Moris dan sa domenn? Byensir, akoz Moris ek Sesel sakenn i annan son leksperyans, i annan serten domenn ki zot in devlop, serten domenn ekselans. E nou'n idantifye bann serten sekter ki kekfwa nou krwar ki nou kapab aprann avek kanmarad. Donk, par egzanp, pour prizon, pour devlop kapasite an term sekirite prizon, kapasite personnel prizon, ankor pour fer sir ki i vin en nivo ki o. Pour lapolis, i annan en nouvo MOU ki pou ganny negosye an term pour annan lyen etrwat, direk ant lapolis Sesel ek lapolis Moris. Koumsa, si i annan en keksoz ki arive Sesel, ki nou bezwen en lasistans ek Moris, sa dyalog i vin direk e i vin vit. En pti pe leksperyans resaman, parey nou vwar dimoun ki'n perdi Sesel, Moris i la depar avek nou, se en kolaborasyon pli pros, eski dan sa domenn ki ou pe dir la? Egzakteman, akoz parfwa ou bezwen annan en lyen etrwat direk, ki en komisyoner lapolis i kapab pran telefonn, call son komisyoner lapolis ki Moris e demann en lasistans. E sa i vin vit. E sa nou'n ouver sa laport pour fer sa arive, koumsa sa de lenstitisyon i koz avek kanmarad e ki napa bann blokaz dan semen. Nouvel dan larezyon avan, lagrip in ariv en nivo tre eleve La Réunion, kot wit dimoun in mor avek sa viris depi lafen mwan Out. Sif sa lepidemi lagrip i pli o ki'n deza rekorde La Réunion, sa i dapre direkter departmantal Vizilans e Sekirite Saniter Lazans Lasante Losean Endyen ki baze La Réunion, Dokter François Chiez. Dokter Chiez in presize ki depi komansman Out, 44 pasyan in ospitalize e wit in mor pandan mwan Septanm. Trwa parmi sa bann ka lanmor ti bann dimoun aze ant 39 a 64 an e enn aze 21 an. Normalman, lagrip pa'n zanmen tous bann zenn. Vwala pour ou ki'n swiv bilten, mersi, ziska laprosenn fwa.